Айлана-айлана туруп, бу гьали тенглешдирген заманда гьар зат бир тенглешдиргенде билинип къала чы дагъы. Машаллагь. Бу ишде ортакъчылыкъ этгенлеге, янгыртагъан да болуп, алдан берли ишлегенлер болуп, Аллагь зувапгъа язсын, къолу булан этгенлер болуп, садагъа этгенлер болуп. Ягъни, ишлемей. Узатып къояйым, гетген дарсдан башлап. Узатып къояйым. Биз сёйлей эдик дагъы, къардашларым, гетген сонгу гюн гелеген Рамазан айны гьакъында. Рамазан айны гьакъында сёйлей эдик. Рамазан айны оразасы къачан борч болгъан, кимлеге борч болгъан, нетсе бузула, шуланы барысын да эсгердик. Гьали ишлер. Эсгердик. Гьали бу жума, Аллагь буюрса, мажлисде эсгережекбиз оразаны эдеплерин ва карагьатларын. Оразаны эдеплери. Гьали эдеп. Уллу гиши гьали гирип геле буса, бир яш турмаса, эдепсиз гёрюне. Гьали межитге гирген адам замп этип олтуруп къалса, эдепсиз бола. Межитни эдебин юрютмеген бола. Агъа, атасы чагъы гиши салам берген эди, туруп къолуна алмады шону. Олтургъан ерде гётюм де къозгъамай деп айтагъан кюю бола. Эшик созмаса да, айтагъаным, гьар затны оьзюню эдеби болагъандай, оразаны да эдеплери бола. Оразаны эдеплери, хасокъда эдеплеринден мунда мурат суннатлары. Суннатлары. Булай алай эдеплер, булар оразаны оьзюню этсенг, уьстевюне савап болагъан, савапны уьстюне савап болагъан. Борчлукъдан къутулагъандан къайры, булай борчну кютюп, ораза тутуп къазанагъан савапдан къайры, дополнительный бонуслар деп айтайыкъ, бар уьстевюне болагъан къошум саваплар. Шолардан биринчиси таъжилул фитри, оразаны тез ачмакъ. Оразаны тез ачмакъ деген затны маънасы, иш этип бу араб сёзлени къоллайман, гьали бу Абубакар йимик охуйгъан яшлар бираз англасын, не, буларда практика болсун деп. Оразаны тез ачмакъ. Оразаны тез ачмакъ деген заманда, мисал учун, ахшам 7-де ачыла буса ораза, 7 битме 5 минут къалгъанда ачмакъ тюгюл. 7 битгенин билдинг, токъташдынг, межитни ярыгъы ягъылды, будун намаз чакъыра тура. Сагьатынга къарагъансан, жюз заман болгъан, къой, гьали бираз да гетсин деп къоймайлы, мекенли шу оразаны чакъырагъан заманы гелгенин билгенокъ, тез оразаны ачмакъ суннат. Неге? Бу гьар ишде, бу ишлени гьарисинде бир савап болажакъ. Ла язалун насу би хайрин ма аджжалул фитра деп айта. Адамлар, инсанлар деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьзлер яхшылыкъ юрюле туруп, оьзлеге токътамажакъ, гесилмежек яхшылыкъ, шо оразаны заманы гелген заманында, шону артгъа созмайлы, заманында ачып юрютген чакъы заманны узагъында деп айта. Оразаны ачагъан заманында хурма булан, хурманы тапмаса, дагъы сув булан ачмакъ суннат бола. Биринчи ерде токътагъанлар недир? Лап биринчи ерде токътагъан оразаны ачагъан заманында, дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оразаны ачагъан заманында Пайхаммар алайгьиссалам юрютген къайдасы булайдыр. Кана юфтиру къабла ан юсалли ала рутубатин. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз къылгъынчагъа алдын ерли оразаны ача эди деп айта, бир нече чий хурмалар, свежий хурмалар булан. Свежий хурмалар деп айтайыкъ. Дагъы шолар булан ачмакъ суннат бола. Эгер де шо свежий хурмалар тапмасанг, къургъакъ хурмалар бола чы, бираз къатгъанлары. Тюрлю-тюрлю бола хурмалар да. Свежийлер де бола, бираз къурума урунгъанлар, артгъа сакълап болагъанлары да бола. Шо эгер де чийлерин тапмасанг, шолай къуругъанлары булан ачмакъ суннат бола. Шону да тапмасанг, сув булан ачмакъ суннат бола. Фа иннагьу тагьурун, шол сув да тазалайгъан затдыр деп айта. Адамгъа да пайдалы, савап да болагъан, муна шулай суннат къайдасы. Мисал учун, гьали шорпа салынгъан буса алдынга, шорпа салынгъан буса алдынга, агьа, къарадынг, Аллагьу акбар деди, тыгъынма башлап къоймайсан. Эдеби булан ачасан. Нечик эдеби булан? Хурмалар булан. Хурмаланы да свежийлери алда, ондан сонг башгъалары алда, о да болмаса сув алда. Гьали Пайхаммар алайгьиссалам гьали намаз къылгъынчагъа ачамы эди оразаны, яда намаз къылып сонг ачамы эди деген сорав. Озокъда, намаз къылгъынчагъа ача эди, тек биз йимик салып булай уллу хадарланы да этде асып, гьинкалда асып, тёнгек болуп ашап, бир къурсагъы да толуп, сонг къылмай эди маркача намазны. Хурмалар булан ачып, хурмалар булан ачып, бисмилла да салып, хурмалар да булан да ачып, намаз да къылып, сонг ашай болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къайдасы, эдеп къайдасы недир десе, муна шу къайдадыр. Сонг да, къардашларым, шагьардан турмакъ да суннат. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисине гёре: «Тасагьгьару фа инна фис-сагьури баракатан». Сиз шагьардан туруп ашагъыз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шагьардан ашамакъны ичинде, Шо шагьардан туруп ашамакъны ичинде берекет бардыр деп айта. Къара, берекет. Уьюнгню, яшавунгну, динингни, савлугъунгну, тутагъан ибадатынгны, юрютеген оразангны, эдеплерингни берекети недендир десенг, агьа, берекетге берекет къошагъан затланы бириси шагьардан туруп ашамакъ. Бир-бир адамлар бола, шагьардан ашамайбыз дейгенлер. Муна шу гьадисге гёре амал этмейгенлер шолар. Неге? Неге тюгюл эсе, ону мудрасы, гьикматы недир десенг, шагьардан туруп ашамакълыкъ ораза тутагъангъа кёмек эте деп айта. Бир де булай болмагъа деди буса да гьал, суннатлыгъы таймай. Къаркъаранг олай уьйренип къалгъан буса да, гьатта туруп ашамакъ суннат бола. «واستعينوا بطعام السحر على صيام النهار». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, гюндюзгю оразаны тутмакълыкъгъа эртенги шагьардан ашайгъан аш булан кёмеклешигиз деп айта. Дагъы, орада бир чычкъан бармы яда хытырлайгъан яш бармы? Шо клеёнканы тавушун къоюгъуз сана. Бек отвлекать эте мени шо. Дагъы шолай деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Агьа, шагьардан ашайгъан адам нечик бола? Гьали мен, мисал учун, юхламадым бу гече. Юхламадым, 11-ден ашап, яхшы кюйде ашап ятдым. Шагьардан ашагъан боламанмы? Болмайман. Юхламадым, тек сагьат 1-де ашадым. Шагьардан ашагъан боламанмы? Боламан. Неге боламан? Неге тюгюл эсе, шагьардан ашайгъан затны вакътиси, сен юхлады, юхламады деген зат булан байлавлугъу ёкъ. Шагьардан ашайгъан затны юхламасанг да, юхласанг да, муну булан байлавлугъу ёкъ. Байлавлугъу бар, гече ортадан сонг, мисал учун, ахшам яссы намаз, маркача намаз чакъыра 8-де, эртен намаз чакъыра 4-де буса, шону ортасы недир? 12. Шо 12-ден сонг, гече ортадан сонг ашадынг буса, шагьардан ашады деп санала шо. Гече ортадан сонг ашадынг буса, шагьардан ашады деп санала. Аз ашасанг да санала ашай деп. Тойгъунчагъа ашасанг да ашай деп санала. Шагьардан ашай деп савап бола. Аз ашасанг да, кёп ашасанг да, гьатта дагъы болмаса, «تسحروا ولو بجرعة ماء» деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шагьардан ашагъыз, дагъы болмаса, сув ичмек булан буса да деп айта. Ана шуну маънасы бар. Сув ичип. Ашама болмайсан, бола бир-бир адамлар. Къаркъарам да уьйренмеген, магъа да шолай тынч болуп къала, къаркъарам уьйренген кюйде юрютмеге. Шагьардан ашасам, маънасыз болуп къаламан, яда тыгъылып къаламан, зат этип къаламан деген адамны гьатта шу оьзюгер шолай савап болсун учун туруп, хотя бы сув ичип, тез туруп, сув ичсе сама, шолай да савап бола. Шагьардан ашамакъ мурат булан. Сонг шагьардан ашамакълыкъ общий булай суннат эди. Шагьардан ашайгъанынгны намаз чакъыргъангъа ювукъ этип ашамакъ отдельный савап болагъан суннат. Дополнительно. Дагъы гьали Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде айта: «لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الإفطار وأخروا السحور». Мени умматым яхшылыкълар геле туруп, бёлюнмес, токътамас, заманы гелген заманда оразаны тез ача туруп, юрюген чакъы заманны ичинде, ва шагьардан ашайгъанын намазгъа ювукъ гелтирип ашайгъан чакъы заманны ичинде деп айта. Шу амалланы шулай юрютген чакъы заманны ичинде мени умматымдан яхшылыкъ гелегени таймас деп айта. Гьали бугъар гёре Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисинден айта: عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وزيد بن ثابت تسحرا, экиси де шагьардан ашагъан. Гьали бу Анас бин Малик де, Пайхаммар алайгьиссалам да шагьардан ашагъан. Булар экиси де ашындан къутулгъан заманда шагьардан ашап, قام نبي الله صلى الله عليه وسلم فصلى, Пайхаммар алайгьиссалам туруп, эртен намазын къылды деп айта. Эртен намазын къылды дей Пайхаммар алайгьиссалам. Ва гьали бу заманда قلنا لأنس, биз айтдыкъ дей Анасгъа: كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاة؟ Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шагьардан да ашап битип ва эртен намазда къылма башлагъанынчагъа шу аралыкъны нечакъы вакъти гетди деп айта. Гьали адамлар бола чы тюрлю-тюрлю, гьали сагьатлар да бар заман дурмаса да, нечакъы заман гетди деп сорай. Дагъы Пайхаммар бу айта: قدر ما يقرأ الرجل 50 آية, бир адам Къурандан 50 аят охугъунча чакъы заман къадар гетди деп айта. Ясинде нече аят бар? Нече аят бар Ясинде? Ой, сразу телефонгъа багъып бара. 83 бармы экен деп эсиме геле. Агъа, Ясин охуйгъан къадар чакъы да гьатта къалмады. Мен англайгъан кюйде. Нече бар? А? 83 аят. Дагъы 83 аят. Ясинни ичинде 83 аят бар. Гьали Къулгьугъа барасыз чы. Бара будун охума башлады. Гьали шо охуп битсе, шо 83 аятны къадары чакъы. Бирев чалт охуй, бирев асыры охуй, средний охуйгъан адамны алайыкъ. Дагъы шончакъы да Пайхаммар алайгьиссалам, гьали айтайыкъ, 10 минут къаламы? Средний алгъанда 10 минут деп къояйыкъ. Гьали шо 10 минут къала буса бир Ясинни охуйгъангъа бир адам 7 минут, 50 аят, примерно айтайыкъ, 7 минут къала. Шончакъы да ювукъ этип, шагьардан намаз чакъыргъан вакътиге шолай ашай болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, дагъы шолай ювукъ этмек суннат бола оьзю. Амма хантав болуп къаламан, къотан ердемен, яда бираз оьзюм хантав адамман, сагьатым тюрлю болуп къала дей буса, яда лучше шулай болуп къалсын, бир-эки керен шулай болгъан эди, ювукъ этген эди, къоркъгъан адам бираз запас къойса яхшы бола. Биз де къоркъа туруп, межитде гьатта запас булан айтабыз. 10 минутлар, 15 минутлар къалгъанда къоюгъуз деп, лап ювукъ этип къоюп, бир-бир тайпа адамлагъа къарайбыз. Гьажда да бола, умрада да бола, Рамазан айгъа баргъанда да бола. Я, вот, гьа, муна, гьали намаз чакъырды, гьали намаз чакъырды. Пап-парахат олтуруп хурмалар ашай. Къоркъа къаласан, шу адам гьали я, гьали гине шу гетип къала дагъы, чыгъып къала дагъы шуну заманы деп къоркъа къаласан. О саялы, муна шу аралыкъда бир 7 минутлар, 10 минутлар къалгъанда къоймакъ маслагьат бола, эртен шагьардан ашайгъан. Сонг да эдеплеринден оразаны, къардашларым, авзундан сёйлейген затын, озокъда, гиши негьакъ затны сёйлемейли, гишини сёкмекликден, ялгъан айтмакълыкъдан, гъыйбат сёйлемекден, дагъы тилчилик этмекден, бугьтан сёйлемекден ва къаркъарасын оьзюню, оьзю кеп чегеген затлардан сакъламакъ, къатынгишиге къарамакъ йимик, музыкалагъа тынгламакъ йимик, негьакъ бир оюнланы ичинде турмакъ йимик, муна шулай затлардан да сакъланмакъ оразаны эдеплеринден. Неге? Неге тюгюл эсе, оразасы бола буса да о адамны, гишини артындан сёйлесе де, нетсе де, тек савабындан магьрюм этеген ишлер булар. Оьзлени ораза тюгюл заманында да юрютмеге гьарам ишлер. Мисал учун, гишини артындан гъыйбат этмегиз деп айта Аллагьу Таала. Сонг гишини сёкмегиз деп айта. Сонг дагъы ят къатынгишиге къарама ярамайгъанны барыбыз да билебиз. Оьнге заманында да булар гьарам ишлер эди. Мисал учун, гьарам ишлер эди, шу мен эсгерген ишлер. А ораза булан байлангъан заманда гьарам ишден де оьтюп, оразангны савабын да кем этеген эдепсиз ишлерден де болду. Уьстевюне. Оразанг саналмай тюгюл. Оразангны ният этдинг, ашамадынг, сув ичмединг, нетмединг, сакъландынг. Амма бир эдеп ягъындан алгъан заманда савабын аз этеген, магьрюм этеген ишлерден шу мен айтагъан затлар. Сонг да эдеплеринден оразаны, къардашларым, дагъы адам киринме борч болуп къалды буса гече, шо эртен намаз чакъыргъынча къоймайлы, оразаны вакътиси гиргинчеге алдын ерли тез киринип къутулуп къалмакъ. Геч болуп къалса да, киринсе, къулакъларындан сув гирмесе, авзундан гирмесе, намаз чакъыргъанда киринсе де ярамай деген зат тюгюл. Киринме ярай. Амма эдеплеринден оразаны, киринме борч болгъан заманда дагъы оьзюню себеплерин этип, шо заманда эртен намаз чакъыргъынчагъа тез киринип къутулмакъ, шу да эдеплериндендир оразаны. Шону йимик къатынгиши оьзюню намазы къалгъанлыкъдан тазаланды буса, чакъыргъан заманда эрим де намазгъа да узатып, сонг киринермен деп къоймай, мисал учун. Дагъы шо эртен намаз болгъунчагъа оьзюню шо гелеген зат токътагъанны билгенден сонг, тез киринип, шо оразагъа гиреген ибадатына арив ниятын заманында да этип гиришмек суннат бола шолай къатынгишиге де. Сонг да оразаны заманында, къардашларым, эдеплеринден къанч этдирмей къоймакъ. Къанч этдирмей къоймакъ. Оьзюню узрусу болмагъандан сонг къанч этдирмей къоймакъ. Гьали, мисал учун, мени авруйгъаным да ёкъ, затым да ёкъ, шулай бир заманда бир чертдиреген кююм бар эди деп айтып, къанч этдиресен, къанч этдирмеклик, всё равно адамны аз-кёп буса да къаны гете, башы айланагъан болуп къала, тюрлю-тюрлю заты бола. Чюнки къанч этдирмей къоймакъ да эдеплеринден, къатынгиши бола-бола туруп, ашны шу чайнап, ютуп, шу затны этмейли, бола чы, чайны татывуна къарап, билей тюкюреген кюю бола. Дагъы тузу азмы экен, кёпмю экен деп айтып берип, бир адатгъа гёре уьйренген буса, шо да ичине гетип къалма болагъангъа гёре, татыву гетип къалма болагъангъа гёре, шону шолай затдан да сакъ турмакъ бола-бола туруп яхшы. Амма ярай дей буса, ярай дей буса, шолай татывуна къарап, тузу кёп болуп къалдымы экен, аз болуп къалдымы экен, яда башгъа къошулгъан зат деп айтып, шону татывлап, къыргъа тюкюрюп, барына шону татыву гетмейген кюйде юрютюп бола буса, ярай шолай тергеп къарамагъа. Ашны оьзю этеген. Оразаны ачгъан заманда шулай дуа этмек де суннат болду. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Аллагьым, сен учун ораза тутдум. Оразаны ачгъанда. Мисал, хурма булан ачдынг, яда буса сув булан ачдынг, хурма ёкъ ерде. Аллагьым, сен учун ораза тутдум. Аллагьым, сени ризкъынг булан оразаны да ачдым. Сувсаплыкъ да тайды къаркъарамдан. Я тоюп арив сув ичдинг. Мисал учун, ораза ачгъан сонг тоюп сув ичдинг. Дагъы сувсаплыкъ да тайды, Аллагьым. Дагъы тамурларым, къаркъарамдагъы тамурларыма да салкъынлыкъ гелди, бавукълукъ гелди, Аллагьым. وثبت الأجر إن شاء الله, къаркъарамда да мени ахыратыма дагъы саваплар къалды, иншааллагь, деп айтып берип, Аллагьгъа умут этип, шу савапланы. Шулай дуа этмек де, Аллагьым, сен къабул эт дагъы деп айтып, шулай дуа этмек де сюннет бола. Оразадан башгъаланы ачдырмакъ да сюннет бола. Ашгъа чакъырып, ифтаргъа чакъырып, ашгъа, ифтаргъа чакъырып болмай бусанг, хотя бы къырыйынгдагъы адамгъа бир хурма берип, алдына узатып, шо ерге хурмалар салынгъан, ма гьали деп, шогъар къуллукъ этип, сув берип, ораза ачдырмакъ да сюннет бола. Гьатта шо ораза тутгъан чакъы савап сагъа да бола, нече адамны ораза ачдырсанг. Сонг да, къардашларым, ораза тутгъан адам хасокъда Рамазан айны ичинде садагъаны кёп этмек, Къуранны кёп этмек, о Къуранны дарсында оьзюню билмейген гьарплары бар буса, алгьамы бар буса, аттагьият, башгъа заты бар буса, шулай затлагъа олтурмакъ да сюннет боладыр. Хасатан оьзю артдагъы 10 да гюн межитлеге, Къурангъа, шогъар бир иътикаф этип, межитлеге къуршалмакъ да артыкъ сюннетдир, къардашларым, Рамазан айны ичинде. Гьали Рамазан айны ичинде къалып къалды оразасы адамны. Шону тёлемеге герек. Оразасы къалды. Бир себепден. Бир себепден. Нечик себепден? Сапар, аврув, къартлыкъ, уллулукъ, яшгъа токътагъан, яш ичире. Муна тюрлю-тюрлю себеплер бар. Буланы гьариси де бир тюрлю. Буланы жаваплар да гьариси бир тюрлю. Эгер де адамны бир сапар учун яда бир аврув учун оразаны йиберди буса, тутмады буса, тутма болмады буса, ай, шариат оьзгъар ачмагъа ихтияр берди буса шо адамгъа оразаны, ай, шариатда ачмагъа ярайгъан причина булан, себеп булан оразасы ачылды буса, сапар йимик, бек аврумакъ йимик адамны, не эте шо адам? Не этежек шолай адам? Мени йимик адам, Самат йимик адам, жагьил адам, гьали ораза оьзгъар Аллагь борч этген адам. Не эте? Шо адам гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа шону тёлеп къоя. Дагъы бир зат да этмей. Гелеген йыл Рамазан ай болгъунча тёлеп къоя, и къутулуп къала шону булан. Эгер де гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа гьали тёлеймен, дагъы тёлеймен, гьали тёлеймен, дагъы тёлеймен. Мисал учун, авругъан эди ковидден. Бир жума авруду ковидден. Альгьамдулиллагь, гетди заманда, бир ай гетди, эки ай гетди, беш ай гетди, алты аймы къаркъарасы, савлугъу да бар, ораза тутуп да бола. Гьали тутаман, дагъы тутаман деп, баягъы ашап тура, къаркъарасы бир кюйге тюшген. Тёлемей тура, тёлемей тура. Гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа гирме къойду буса, гюнагь бола шо адамгъа. Янгы штраф болуп да къалмай. Шо тёлемеклиги де таймай. Всё равно тёлемеклиги де бойнунда къала. Уьстевюне бир мут 600 грамм ашлыкъ чыгъармакъ да бойнуна тюше, бирдагъы йыл Рамазан ай гирме къойгъанына, уьстевюне гюнагь да бола. Муна шу уьстевюне гюнагь да бола деген ери лап да важный еринден бириси. Биле-биле туруп, къара, Рамазан айда сагъа Аллагь онгай берген эди, сапарда эдинг, ораза ачмагъа. Авругъан эдинг, ораза ачмагъа. Озокъда, булай аз-маз аврув тюгюл, бурнум агъызды яда тумавлар тийгенни, бир-эки затлагъа тюгюл. Яхшы, оьзюню шариат ачма къоягъан кюйде, къаркъарангда бир осаллыкъ бар, давлениянг тюшген, гётерип болмайсан, да этип болмайсан, дагъы узурланы уже билесиз. Шолай бир аврув булан Аллагь сагъа ачма ихтияр берген эди, амма сен шону гьайсызлыкъ эте, гьайсызлыкъ эте туруп, Аллагь савлукъ берген заманда да тёлемединг сав йылны узагъында. Гюнагь да болду. Тёлемеклиги де елкенгде къалды. Уьстевюне дагъы бир мут 600 грамм ашлыкъ чыгъармагъа да шариат сени борчлу этди. Заманында Аллагь берген онгайлыкъ булан пайдаланып, бирдагъы Рамазан ай гелгинче тёлеп шону тайдырмагъангъа гёре. Амма шо узрусу узатылып турса, узрусу узатылып турса. Гьали къара, аврув учун ачгъан эди адам оразаны, аврув учун. Тоже шо ковид булан мисал гелтирейим къайтарып. Гьали ковид булан авруду адам, авруп туруп, шо аврув таймай тура йылны боюнда. Бирдагъы йыл Рамазан ай гелип къалгъынчагъа чайналып тура. Сюйсе ичеклеринден, сюйсе бюйреклеринден, оьзюню къыйынлыкълары бар адамны, дагъы савлай бир йылны узагъында авруду, бирдагъы йыл Рамазан ай гелип къалгъынчагъа. Муна шулай адамгъа гюнагь да болмай. Гюнагь да болмай. Штрафгъа да тюшмей, эгер де Аллагь савлукъ берип къутулса, шону тёлеп къойса болажакъ. Неге? Аллагь берген узрусу узатылып тура муну. Шо аврув деген узрусу таймагъан. Гьатта бирдагъы Рамазан ай гелип къалгъынчагъа. Шо узру узатылгъан чагъы заманны ичинде бугъар гюнагь болмай. Тёлеп къойса, янгыз къутулажакъ сав болгъан заманда. Гьали булай случай да бола. Адам оьлюп къалды. Ва оразасы да бар эди, ачылгъан, оьлюп де къалды. Гьа, шу оьлюп къалгъан адамны да эки тюрлю случайы болажакъ. Нечик? Ораза Рамазан айда ачгъан эди, Рамазан айдан сонг гечинди. Аллагьу Таала шугъар онгай бергинчеге, эгер де онгай бергинчеге гечинип къалды буса, нечик онгай бергинчеге? То есть, гьали, мисал, Рамазан ай гетип, бир айлар гетген заманда да савлугъу гелмеген, къаркъарасы оразаны тёлеп болар йимик. Къаркъарасы восстановиться этмеген, оразаны тёлеп болар йимик. Яй заман, айтагъаным, исси заман, оразаны тёлеп болар йимик тюгюл гьали. И гечинип де къалды адам. А шогъар не этме тарыкъ? Шогъар не гюнагь да болмай. Дагъы не гюнагь да болмай шолай адамгъа. Не шону арты булан дагъы не мут чыгъарма да чыгъармай шо адам. Дагъы бир зат да болмай. Неге? Аллагь шогъар узру берген заманны ичинде гечинип къалды бу. Рамазан ай оьтюп къалды буса да, ондан сонг да онгай болмады тёлемеге. Ва амма шулай болду буса, эгер де Рамазан ай гетди, Аллагь онгай да берген эди бугъар тёлемеге, мисал учун, бир ай гетген эди, эки ай гетген эди, тёлеме бола эди бу гюнлени ичинде, уьч гюн оразасы бар эди. Шо уьч гюню де тёлемеген эди бу, шолай гечинип къалды буса, шолай гечинип къалды буса, озокъда, шо адамгъа дагъы тёлемеге, шо адамны валиси тёлемеге суннат, шо адам гечинди, шондан сонг къалгъан уланы, яда бу жагьилли гечинип къалып, уллу болуп турмайгъан атасы бар, мисал учун, о да къарт гиши тюгюл, ораза борч болгъан огъар. Атасы болуп, уланы болуп, иниси болуп, агъасы болуп, шу валиси, шу шариат булан шогъар жавап береген адамы, шону тёлемек суннат бола, эгер де шогъар, шо гечинип къалды буса, оьзгер Аллагь мюгьлет бергенден сонг. Рамазан айда ачгъан эди бир нече гюн авруп. Рамазан айдан сонг бир ай, эки ай гетди, арив савлугъу да бар эди. Тек тёлемеди, хапарсыздан гечинип къалды шо адам. Шо заманда шону адамы, уланы болуп, къызы болуп, шулар тёлемек шону суннат бола. Оьзлер тутуп оразаны. Оьзлер шо саялы тутуп тёлемек суннат бола. Нече гюн къалды буса, шонча гюнню тёлемеге. Ай, оьзюню къардашларындан бир къардашы тёлемек суннат бола, къардашларыны арасында да озокъда тувра варислери тёлемек суннат бола. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде «من مات وعليه صيام صام عنه وليه» деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Ким гечинип къалды буса ва шону бойнунда ораза да къалгъан кюйде эди буса, шону орнуна шо валиси, ай, артындан къалгъан опекуну, шону яда вариси, яда къардашы оразасын тёлежек деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг да бир адам гелип, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссаламгъа гелип бир адам айта: «Я Расулаллагь, мени анам гечинип къалды», — деп айта. Оьзюню де бир ай оразасы бар тёленмеген деп. Муна шу сёзлени унутма ярамай бизге. Къара, бир ай оразасы бар тёленмеген. Шону мен тёлейимми, нечик этейим деп сорагъан. «نعم», Пайхаммар алайгьиссалам айта, «Дюр, гертиден де, فدين الله أحق أن يقضى», Аллагьны борчлары, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бек, дагъыдан да бек тийишлидир оьзюню кютмеге, тёлемеге, деп айта. Къулланы арасындагъы борчлардан да Аллагьны борчлары алдадыр, тёлемеге бек тийишлидир, деп айтгъан. О саялы бола буса шолай тёлемек. Оьзюню валиси, адамы, уланы, къызы, къардашы тёлеп къоймакъ суннат боладыр шогъар тёлемек. Эгер де тёлесе, бир зат да этилинмей. Дагъы къалгъан штраф, башгъа заты да болмай, тёленип къалса. Ва ят адам тёлеме яраймы, гьали мисал учун, ят адам. Къурдашы, хоншусу, дагъы одноклассниги, однокурсниги, яда языгъы чыгъып юрт агьлюсю тёлеме яраймы десе, ярамай. Тёлемеге ярамай, ярамай, эгер де шу зат болмаса. Яда шу адам, мен болмай тураман шуну тёлеп, сен шу мени къалгъан оразамны тёлерсен гьари деп айтып васият этген буса, яражакъ, биринчиси. Экинчиси, къардашы, мисал учун, уланы, къызы, къардашы, я, шу мени одноклассниким бар эди, 10 йыл бир партада олтургъанбыз. Ярай буса, шуну оразалары, бир ай оразасы бар эди, я уьч гюн оразасы бар эди. Мен шугъар жаным авруй. Мисал учун, олар хантав, сен хантав тюгюлсен, динден англавунг бар. Шо саялы спрос болагъанын да билесен. Шону мен тёлеме сюе эдим, ихтияр берсегиз деп изну берсе сагъа, уланы, къызы, къардашы изну берсе тёлемеге, шо заманда да ярай тёлемеге. Яда изнусу болмаса къардашларындан, яда буса оьзюню, шо гишини, оьлген адамны васияты болмаса, башгъа адам тёлемеге ярамай. Шу эки де затны бириси болса, тёлемеге ярай. А шолардан да изну болмай тутуп къойса не бола десенг, шо негьакъ болуп къалажакъ. Аллагь салмагъан борч эди, сен о затлагъа да къыйышмай эдинг, шариат айтагъан рамкалагъа да гелмей эди, жанынг авруй этме сюйдю, тек ёлу бар эди сагъа, уланындан, къызындан изну алып къойгъан бусанг бола эди. Ону да этмей, бир янгъа да къыйышмай къалды шу масъала. Гьали шолай этилинмесе, яда ола кёп йыллары бар буса, уланы да, къызы да ону оразаларын тёлемеге де къасты да ёкъ буса, не этежек? О заманда дагъы гьар гюнюне, шо къалгъан оразаны гьар гюнюне 600 грамм ашлыкъны чыгъаражакъ. 600 грамм ашлыкъны чыгъаражакъ. Кёбюсю ашалынагъан затлардан. О да болажакъ бизде озокъда будай. Дагъы шону чыгъаражакъ гьар гюнюне. Ола оьзюню эгер де малы бар буса о адамны. Дагъы малы ёкъ буса, малы ёкъ буса ону. Дагъы оьзюню артындан мал да къоймады, заманында ораза да тутмады бу, ва артындан эс тапгъан заманында да кафарат чыгъарма чакъы зат да къоймады, шончакъы да малы да къалмады муну. Шу заманда Аллагь ягъында оьзю къалды шу борч оразада булан. Шу адам. Шону ишин бир Аллагь биле, нечик болажагъы. Тек Аллагь ягъында борчларын кютмеген кюйде гетген адам болуп токътай шу. Амма бир адам буса мундан чыгъармагъа ихтияры бола. Гьали, мисал учун, къардашы болуп, яда къурдашы болуп, башгъа адамы болуп да, шону Аллагь учун мен чыгъарып къояйым шону, ярай буса деп чыгъарма ихтияры бола. Опять-таки, шу оьзюню опекунларындан, валилеринден ихтияр да алып, олар чыгъара буса, олар чыгъара. Къалгъан варислерине де суннат бола. Атасыны, анасыны борчун кютмеге суннат бола. Оьзюнюки бар буса борч, къалгъан малы. Оьлген адамны малы бар буса, оьзюню тарикасындан чыгъармакъ борч. Ёкъ буса, къалгъан варислерине суннат чыгъармагъа, оьзлени малындан бар буса. Булар чыгъармай буса да, гьатта яда ёкъ буса буланыки, ят адам чыгъарса да, жанавур ийген адам чыгъарса да, Аллагь учун савап бола, бугъар да садагъа бола, бу чыгъарагъан адамгъа. Шулай да ярай. Гьали уллу болгъан гиши, мисал учун, 80 йыллар бола, 75 йыллар бола, ораза тутуп болмай. Яда буса алай аврувдан авруйгъан адам, бир аз-маз замангъа гелип къалгъан аврув тюгюл, тёшек агьлю адам. Яда постоянно оьзюгер шо дарман булан турагъан адам. Болмай эп этип, бола олай адамлар да. Ай, шолай бир неизлечимый аврувлар булан авруйгъан адамлар, оьзлеге Аллагь оразаны борч этмеген адамлар, категориялар. Шоланы экисиники де масъаласы бир йимик болажакъ. Уллу гиши, уллу къатынныки де, и шолай кюйсюз кюйде авруйгъан къатын гиши болсун, жагьил болсун, жагьил къыз, жагьил улан болсун, уллу гиши болсун, шолай авруйгъан адамныки де гьукмусу бир йимик болажакъ. Булай адамгъа ораза тайып къалды бир докъда. Гьали къарай адам, агьа, 75 йыл болагъан адам, яда 80 йыл болагъан адам. Арив ораза тутуп къарай, агьа, тах деп оразасы юрюле муну. Наоборот, енгил болуп къалды бугъар. Давлениялары тайды. Ай, ичеклери авруй эди, къурсагъы авруй эди, ашкъазаны авруй эди. Булар да тайып, агьа, бу адамгъа Аллагь оразаны борч этген. Биринчи къуллар къарай, билей этдирип. Гьали, мисал учун, 75 йыл, 80 йыллар болагъан адамлар да савлугъундан зависит этеген зат чы дагъы бу. Къарай бу адам. Агьа, къарай. Вай, я, наоборот, бугъар енгил. Енгил болгъандан сонг бу оразаны тутмакъ Аллагь бугъар борч этген. А уже алдагъы йыллар, алдагъы йыллардан берли де уже гётек болуп бара, гётек болуп бара, гюн сайын артгъа багъып бара, савлугъу да, къартлыгъы да муну артып бара. Дагъы къошулагъан заты да ёкъ муну. Уже биле буса, оьзю тартмайгъанны шу ишге, Аллагь огъар бир докъда оразаны борч этмеди. Шолай уллу возрастдагъы адамгъа яда шолай бек авруйгъан кюйсюз адамгъа, бугъар сразу автоматически бугъар геле шо 600 грамм ашлыкъны чыгъарып къоймакъ деген масъала. Гьазирине шо гелип къала. Дагъы ону орнуна башгъалары да, гьали сен болмайсан оразаны тутмагъа. Сен оразаны тутма болмайсан, мен тутайым сени орнунга оразаны деп де ярамай тутмагъа. Гьатта шолай Аллагь оразаны борч этмеген йыллары бар чы, къарт болуп. Шоланы да артда олар да тёлемей ону. Не этежек? Сразу шо кафаратына чыгъып къалажакъ. Шо берилеген 600 грамм ашлыгъына чыгъып къалажакъ автоматически. Сонг. Гьали яшны ичиреген къатын гиши яда къурсагъында яшны гётерген къатын гиши. Гьали шолай яшны ичиреген къатын гиши яда яшны гётерген къатын гиши дагъы шо оразаны шариат ачмагъа ихтияр бере огъар. Ачма ихтияр бере, эгер де яшына яда оьзюгер зарал бере деп оьзю чувствовать эте о къатын гиши, яда дохтурлар айта, ярамай деп. Булай для галочки айтмай, гертиден де ярамай. А бир-бир мол къатынлар бола. Нечакъы къурсагъында яшы бар буса да гётерген, Дагъы дёртден гелген къаркъарасы да бар, савлугъу да бар. Ва оьзюню шо яшгъа токътамакълыгъы бугъар пайдагъа барып, ораза тутуп да бола. Олай къатынланы да гёргенбиз, нечесин де гёргенбиз, олай къатынланы да, магъа тынч чы, артда мен всё равно ону тёлеме тарыкъман чы, къачан тёлесем не, деп ойлаша олай къатынлар. Яшгъа да зарал ёкъ ондан. Оьзюме де зарал ёкъ деген къатын гишиге борч тутмагъа. Тутса яхшы, ону кютюп къоясан. Шо йыл Рамазан айны кютюп къоясан. Шону булан. Амма гьали яшгъа зарал бола яда сагъа зарал бола дей буса, медицина айта, динде билеген дохтур айта буса сагъа, Аллагьдан да къоркъагъан, шо заманда шариат ихтияр бере ачмагъа. Тек сен шону ачгъан заманда оьзюнге къоркъуп ачгъан бусанг, дагъы оьзюгъа зарал болажакъ, шону тутса деп айтып берип, дагъы шону гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа тёлеп къойса, шогъар бир зат да болмай. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Аллагьу Таала деп айта, сапаргъа чыкъгъан адамдан оразаны тюшюрдю, ай, енгил этди, ихтияр берди, къыйын буса ачмагъа. Ва сапаргъа чыкъгъан адамгъа намазны да яртысын къылмагъа да ихтияр берди деп айта. Яртысы деген заманда дёрт ракаат намазланы сапарда нечик къылабыз? Экишер, экишер ракаат этип къылабыз чы. Шолай ихтияр берди деп айта, ва айлы къатынгъа да, ва яшны ичиреген адамгъа да ихтияр берди ораза тутмакълыкъда енгил этмеге. Ай, шо вакътисинде тутма къыйын буса, шону башгъа заман, яшдан къутулгъан заманда тутмагъа да ихтияр берди деп айта. Ай, خفف بتقصير الصلاة деп айта. Намазны къысгъартмагъа да енгил этди, дагъы оразаны тутмагъа да енгил этди, артда тёлеп къоймагъа, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Эгер де яшгъа деп къоркъув бар буса, нечик? Ола ораза тутса, яшын гетип къалма бола деп айта къурсакъдагъы. Яда ола сютюн къачып къалма бола деп айта дохтурлар. Шу яш гьалек болуп къалма бола, шолай болса десе, оразаны да тутажакъ, тюгюл, оразаны гьали ача, артда оразаны тёлемеге де борч. Тёлеп тутаман деп айтмагъа да борч огъар. Шону булан бирликде дагъы шу 600 грамм яш багьана буса, шу ишге къысгъача айтгъан заманда, яш да багьана булан ачыла буса шу ораза, шо заманда ораза тутмагъа да борч анагъа, артда тёлеп тутмагъа да борч, яшдан къутулгъан заманда шулай бир мудну да чыгъармагъа да борч. Амма оьзюгъар зарал бола деп айтып айта буса, шо заманда янгыз тёлеп къоймакъ борч. Шуну билмеге тарыкъ. Шу узру узатылына, шу узру такрарланмай, шулай такрарланмай, не чакъы заман шу узру такрарланып тургъан чакъы заманны ичинде такрарланмай о. Нечик? Мисал учун, себеп не эди яш? Къара, къурсакъда яш бар, 9 ай къалды. Ондан сонг 2 йыл ичилди, уьч Рамазан айланып тура гьали шогъар. Гьали шо биринчи пропущенный Рамазангъа шо 2 йыл дагъы да гетгенине, шулай тёлеп болмагъанына шуланы кафарат чыгъарамы десе, чыгъармай. Неге тюгюл, узрусу узатылып тура чы муну. Шариат ихтияр берген узрусу узатылып тура муну. Яшгъа авур эди, сонг ондан сонг да ичиремен деп де къалды эки де йыл. Шуну янгыз тёлеп къойса болажакъ шу къатын. Бу эки де ичирген йылын да тёлеп къойса болажакъ. Шуну булан шуланы артда уьч де йыл оьтгенден сонг, биринчи возможность болгъан заманда шуланы тёлеп къойса, дагъы Рамазандан гийирмей. Шуну булан къутулуп къала. Амма бу болсун, башгъасы болсун, авруп булай къутулгъан адам болсун, нече йыл шо бир йылгъы оразаны оьзюгъар булай тёлемей турса, оьзюню узрулары битген заманда, сав болду, яшдан къутулду, нетди. Мисал учун, бир йылгъы оразаны, бир айгъы оразаны, бу йыл гьали 2000, айтайым, 2023-мю гьали? Да, 2023-нчю йылдагъы Рамазан айны 10 йыл тёлемей турса, шо тёлемеге де борч, 10 йыл, 10 керен артдырып Рамазан ай гирме къойгъангъа гёре кафарат чыгъармагъа да борч. Бир йылына 10 кафарат чыгъарып юрюй. Гьар гюнюне. Къоюп къойгъан саялтын. Оьзюнден хантавлукъ булан, къайгъырмаслыкъ булан къойгъан саялтын. Нече йыл къалды буса, 50 йыл къалды буса, 50, бир гюнюне 50 мудну чыгъармагъа борч шариат булан. Гьали гелейик кафаратны борч этеген затгъа. Кафаратны борч этеген масъалагъа, Абакарны масъаласына. Дагъы шариатда уят ёкъ, айтмасакъ ярамайгъан ери, дагъы гюндюзюнде эр-къатын гиши ювукълукъ этип къойду. Шо ярамай экенин де биледи. Шолай ювукълукъ этмек гьарам экенин де биледи, Рамазан экенин де биледи. Шолай этсе, оразасы бузулагъанын да биледи. Тек жагьиллик этди. Яда чыдамай этип къойду, яда бир себепден этди шу ишни, Эр-къатын гиши ювукълукъ этди буса Рамазан айны гюндюзюнде, эртен намазны да, маркач намазны да арасында, оьзюгер ораза тутма борч заманны ичинде болду буса шу иш, шо заманда шариат шогъар 2 ай ораза тутмакъны кафаратын борч этип сала бойнуна, штраф. 2 ай тутуш. О гюнню де тёлеме герек айрыча, о гюнню де. Ондан къайры да 2 айны тёлемеге борчлу. Мен ният этдим шу Рамазан айдагъы оразамны тюшген кафаратын, оразамны бузгъан кафаратын чыгъарып ораза тутмагъа, фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп, 2 ай тутуш ораза тутажакъ. 2 ай. Ярамай булай къурбангъа гелип къалагъан айлар тутуп къойма да ярамай оьзюню. Неге? Йылны ичинде беш гюн бар чы Аллагь гьарам этген ораза тутма. Ораза байрам гюн, Къурбан байрам гюн, Къурбан байрамны артындагъы уьч де гюн. Гьали, мисал учун, бир ай тутуп тура эди, дагъы Рамазан айныки олай да, булай да къыйышмай бугъар. Гьали, мисал учун айтайым, къурбанны гюнлерине. Бакъ, бир ай тутуп тура эдинг, Къурбан байрам гюнюне ачма тарыкъ, уьч де гюнюне ачма тарыкъ, мундан сонг узатып къоярман дагъы деп, бу да къыйышмай. Шо тутуш, тутуш, зат этмейген кюйде тутма тарыкъ 2 ай. Шолай уллу нагрузкасы бар шуну, шолай штрафгъа тюшюп къалгъан адамны. Шолай нагрузкасы болгъандан сонг, шону кафараты болгъандан сонг, штрафы болгъандан сонг, шону, шогъар гёре, шогъар гёре, шо Рамазан айны гьюрмети Аллагь ягъында ва даражасы ва савабы нечик бола экенин билмеге де тарыкъ биз. Гьали ременни салмадынг буса, 250 манат язып къояйым, 500 манат язып къояйым, яртысын тёлеп къоярсан дей. А встречныйге чыкъсанг, шолай этеми, праваларынг юлкъуп алмаймы? Шону йимик, штрафы уллу чу ону. О гюнагьы да уллу. Шогъар гёре, шуну иши де Рамазан айны гьюрмети уллу экенге гёре, уллу экенге гёре, ону наказаниясы да, такъсыры да уллу. Гьатта шолай бёлюнюп къалды буса, мисал учун, ташлыкъны гюнлери гелип, яда авруп, бизде себеп болуп бёлюнюп къалды буса да, яда бир ерге гетме тюшюп къалып, яда сапаргъа чыгъып, янгыдан башлап шо 2 ай гетме тарыкъ. 2 ай буса, лап азы нечакъыдыр? 2 ай 59 гюн. Яда 58 гюн. Дагъы аз болуп болмай. 29, 29-дан гелип къалса да, гьатта 58, 60 гюн уруп алгъан заманда. О бириси тёлейгенине санагъан заманда, оьзюню де тёлеме герек экенин. Шу такъсыр бар, шу такъсыр бар эргишиге, къатынгишиге ёкъ. Неге тюгюл, шу ишге Аллагьу Таала такъсырлы гёре, шариат такъсырлы гёре эргишини. Къатынгиши буса, оьзюню шо бир гюн, пропущенный гюнюн тёлеп къойса, къутулажакъ. Гьали бугъар гёре Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде болгъан бир случайны айтайыкъ. Шу оьзюню болгъан ишни эсгерсенг, шо хабар арив эсингде къала, унутмасгъа. Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабасы Абу Гьурайрадан айтылына, радияллагьу ангьу, къала: «Байнама нагьну жулусун индан набийи саллаллагьу алайгьи ва саллам». Биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къырыйында олтуруп турагъан заманда, дагъы бир гиши гелди деп айта бугъар: «Я Расулаллагь, гьалакту. Гьалак болдум». Бек талчыгъып гелди деп айта бу гиши. «Я Расулаллагь, гьалак болдум мен, гьалак болдум». Орусча олай «пропал я» деп бола чы бир олар. Шонча да бир оьз-оьзюню бир зат этип гелген бу адам. «Ма лака, не болуп къалгъан сагъа?» — деп, Пайхаммар алайгьиссалам муну къыйналгъан затына гёре зат эте. Дагъы: «Валлагь, мен ораза кююмде къатынгишиге ювукълукъ этип къойдум. Не бу бек гант эте туруп геле Рамазан айны ичинде», — деп айта бу. Бу башгъа оразалагъа, нудурну, башгъа оразалагъа касаться этеген зат тюгюл бу. Только Рамазан айны ичиндеги оразагъа касаться этеген масъала биз айтагъан. Гьали бугъар айта бу Пайхаммар алайгьиссалам: «Гьал тажиду ракъабатан туътикъугьа?» Къала: «Ла». Вагь, Пайхаммар алайгьиссалам бу болгъан ишни билгенден сонг: «Сени къарабашынг, къулунг бармы азат этмеге?» — деп айта. Гьали биринчи токътагъан бу ерде къулну, къарабашны азат этмек. Къай ерде шулай случай болуп къалса, къулну, къарабашны азат этме тарыкъ биринчи. Кафараты шо. Оразадан да алда гьатта. Бу айта: «Ёкъ», — деп айта бу. «2 ай арт-артындан ораза тутмагъа гючюнг бармы?» — деп айта бугъар. «Огъар да гючюм ёкъ», — деп айта бугъар. «60 пакъырны ашатмагъа гючюнг бармы?» — деп айта. Къара, порядогу шулай геле. Бирин боламыса, бирисин этмеге ярамай, тюпдеги канзгъа тюшме ярамай. «Огъар да гючюм ёкъ», — деп айта бугъар. Бакъ, я, бу Пайхаммар бираз токътагъан, токътагъан заманда Пайхаммар алайгьиссаламгъа шулай бир согъулгъан четен булан хурмалар гелтирди деп айта. Гелтирди деп айта. «Айна саил?» Пайхаммар алайгьиссалам шо баягъы масъаланы сорайгъан соравчу къаядыр деп айтды дей. Дагъы: «Менмен», — деп чыкъды дей о гиши. Баягъы бу ошибка булан гелген адам менмен деп чыкъды деп айта. Пайхаммар алайгьиссалам айта бугъар: «Ма, ал шу хурмаланы да», — деп айта. «Садагъа гелтирген хурмаланы да ал», — деп айта. «Барып шулар булан садагъа эт», — деп айта. «Пакъырлагъа, осал яшайгъанлагъа садагъа эт шу хурмалар булан», — деп айта. Бу заманда бу гиши айта: «أعلى أفقر مني يا رسول الله؟ Менден де пакъырлагъа этейим о?» — дей, бу садагъаны. «فوالله», ант этген бу гиши. «Шу эки де тавну арасында», — деп айта, ай, Пайхаммар алайгьиссаламны турагъан ерин айта дагъы бу. Дагъы эки де тавну арасында, деп айта, гьеч ожакъ ёкъдур, агьлу байт ёкъдур, деп айта, мени ожагъымдан бек ярлы болгъан, деп айта. Гертиден де шулай ярлы болгъан адам буса да ярай дагъы бу адам. Бола чы бир къарасанг, гертиден де, вагь, я, нече де осал, ярлы яшайгъан адамлар бар экен деп ойлашасан. Шолай болгъан буса ярай дагъы муну гьали. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьатта тишлери, дагъы къазув тишлер дейми, шо тишлери гёрюнгюнчеге кюледи, иржайды деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Муну гьалине де этип айтды дей бугъар Пайхаммар алайгьиссалам: «Бар, алып шу хурмаланы, шулай гьажатлы буса, ожагъынга ашат», — деп айтды дей. «Ожагъынга ашат», — деп айтды. Тек китапларда эсгериле, шо именно шогъар айтгъан болгъан Пайхаммар алайгьиссалам да. А так булайына оьзю гючю бар адам, оьзюню гючю бар адам, агьа, яшларымны ашатып къояйым, оланы ашатып къояйым деп къойма ярамай, пакъырлагъа берме тарыкъ, пакъырланы ашатмагъа тарыкъ. Пакъырланы ашатмагъа тарыкъ. Оьзю ола шулай иш бирдагъы бир нече гюн болду буса, шо нече гюн болду буса, шо гьар гюнюне, гьар гюнюне шулай тёлевю шону узатылажакъ. Гьали эсгерейим шу ерде, узакъ боламы? Шу Ораза байрамны сагьын эсгерип къойма сюйген эдим гьали шу ерде. Шо да бизге лап тарыкълы, агьамиятлы масъала дагъы. Дагъы Ораза байрамны сагьы, Ораза байрамны сагьы. Оьзюню бир къадар чыгъарылагъан зат бола, сен оьзюнг турагъан ерингде ашайгъан ашлыкъдан. Яни шу масъалагъа етишгинчеге, гьали шу эки де тавну арасында, гьали бир шу сорав эсиме гелген эди. Гьали шуна мажлисге юрюйген бир внимательный адам шуну билме тарыкъ. Гьали шу эки де тавну арасында гьеч шу мени ожагъымдан ярлы ожакъ ёкъдур деп айтгъан дагъы бу Пайхаммар алайгьиссаламгъа. Къайда болгъан шулар? Не ерде болгъан? Не шагьарда болгъан? Шагьарын айтайым. Не шагьарда болгъан? Нечик ойлашасыз? Маккада болгъанмы шу иш, яда Мадинада болгъанмы? Будуллар. Не айтасыз? Абакар, айтамы? Мадинада болгъан деп шекли боласыз. Гьа? Маккада болгъан. Маккада да бирлер, Мадинада да бирлер. Айталы, Асыл? Тавлар деймисе, Маккада болгъан, Мадинада онча. Деп айтасан. Гьа, Мадинада болгъан иш. Неге? Неге Мадинада болгъан бу? Межит янына жыйылагъан ери, гьа? Жыйылагъан ери онда ич болгъан, Мадинада. Угьуд тав Мадинада о якъда. Гьа, бу да этей гел. Направлениеге сиз бармай турасыз. Гьали къара, ораза къачан борч болду? Ораза къачан борч болду? Ораза борч болду Шабан айны ичинде. Аллагьу Таала борч этди. Пайхаммар алайгьиссалам Маккадан Мадинагъа гёчюп, бир Рамазан ай да оьтюп гетип, бир Рамазан ай да оьтюп гетип, экинчи йыл Рамазан ай гелме турагъанда, Шабан айны ичинде Аллагьу Таала борч этди оразаны, тюгюлмю? Маккадан Мадинагъа гёчюп, тюгюлмю? Дагъы шу иш болгъан мени гьисабымда Мадинада деп гьисаплайман. Пайхаммар алайгьиссалам оьзю де яшавуну, къара, артдагъы 10 йылын Мадинада яшагъан чы, артдагъы 10 йыл, 53 йыл болагъанда гёчген Маккадан Мадинагъа, артдагъы 10 йылын яшагъан, 10 йылын яшагъан Мадинада. Биринчи йыл Рамазан айны Аллагьу Таала ораза борч этмеген эди буса, экинчи йыл этди буса, 9 йыл, 9 йыл Рамазан айны оразасын тутгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Шу 9 да йылны бириси 30 булан битди деп бар эди китапда гёрген эдим, шариат китапда. Къалгъан сегизи 29 булан гелди деп бар эди. 29 булан. О саялы адамлар: «Я, 30 битмеди чи бизинки», — деп къычыра. 30-дан битди деп айтагъан зат ёкъ. Ай, яда 29-дан бите, яда 30-дан бите. Айны гелишине гёре болагъан зат о. Айтагъаным, шону уьстюнде эришме ярамай деп айтма сюемен. Гьали бу биз айтагъан Ораза байрамны сагьы буса, Ораза байрамны сагьы буса, чыгъарыладыр, чыгъарыладыр къолай ашалынагъан ашлыкъны, ашлыкъдан чыгъарыла. Бизде буса шо будай, къардашларым. Шо борч бола уьч зат булан. Агьа, бусурман адамгъа бир, Экинчиси, Ораза байрамны сагьы къачан борч бола? Муна шу ерин яхшы билме тарыкъ. Ораза байрамны сагьы къачан борч бола? Уллу гече. Муна тангала байрам гюн деген гече. Маркачы намаздан сонг, тангала байрам гюн дегенде, маркачы намаздан сонг борч бола. А неге айдан башлап чыгъарабыз? Къара, ортасында чыгъара, ахырында чыгъара дей эте. Борч къачан бола? Муна шуну билме тарыкъ. Борч бола тангала байрам гюн деген гюнню алдындагъы гечесинде маркачы намаз чакъырды. Муна шу замандан башлап борч вакътиси гире Ораза байрамны сагьыны. Сонг, шолай болгъан заманда, агьа, шолай болгъан заманда уллу гече маркачадан сонг гечинип къала адам. Уллу гече маркачадан сонг гечинип къала адам. Шогъар сагь чыгъарма борчму? Тюгюл. Дюрмю? Неге тюгюл? Къатып айтдынг? Дюр, неге борч? Неге борч? Гьа, борч заманына гирди, къара. Маркачы намаздан сонг, муна маркачы намаз. Маркачы намаздан сонг азгъына къалып буса да, 1 секунд къалып буса да, шундан сонг гечинди, шогъар Ораза байрам сагьын чыгъармагъа борч. Мундан сонг къалгъан варислерине. Гьали шу адам гечинди маркачы намаз болгъунчагъа 5 минут алда. Шогъар Ораза байрамны сагьы борчму? Тюгюл. Неге тюгюл? Борч маркачы намаздан сонг эди. Гьали яш тувду, яш тувду. Маркачы намаздан сонг тувду яш. Шогъар Ораза байрамны сагьын чыгъарма борчму? Тюгюл. Тюгюл. Тувду. Бар, борч тюгюл. А маркачадан алда тувду, 5 минут алда. Борчму? Борч. Неге тюгюл? Ораза тутгъанмы, тутмагъанмы деп къаралгъан масъала тюгюл бу. Шо Рамазан айны ичинде яшадымы шо борч вакътиге, шо уллу гечени маркачы намазы гелгинчеге шо адам уруп яшадымы? Шо борч болагъан вакътиге ерли. Шондан тергелине. Шондан сонг оьлсе де борч бола, шондан алда тувса да борч бола. Муна шу затны билип къоймагъа тарыкъ. Сонг да ожагъында шо Ораза байрамгъа да, Ораза байрам гечеге де чакъы ашы болуп, шондан артыкъ къалагъан заты бар буса, шо адамгъа дагъы Ораза байрамны сагьын чыгъармагъа борч бола. Дагъы сонг да, гьали энни дагъы да уьстевюне. Гьали шу уьч де зат болду буса адамда, оьзю бусурман да дюр буса, шо уллу гечеси де гелди буса, ва оьзюню бир сутка ашама чагъы ашындан, Ораза байрам гюнню де гечесинде ашама чагъы затдан артыкъ къалагъаны да бар буса, шо адамгъа Ораза байрамны сагьын чыгъармагъа борч бола. Оьзюмден де чыгъарма борчлуман мен. Оьзюмден де чыгъарма борчлуман. Мен оьзлени харжын берип сакълама борчлу адамларымдан да чыгъарма да борчлуман. Оланы ичине кимлер гире? Яшлар гире, яшлар гире. Уллу ата-ананг бар буса, ишлеп болмайгъан, олар да гире. Олар да гире. Дагъы муна шу шейлерни арив билме тарыкъ. Лап да билме герек ери бизге шо. Къара, яшларынг, сен сакълама борчлу яшларынг да гире бугъар, сен сакълама борчлу ата-ананг да гире. Ата-анангдан уллу бабушканг, дедушканг бар, мисал учун. Бу адамгъа 25 йыл бола, атасына 45 йыл бола, уллу атасына бола 80 йыл. Шону да сакълама шариат булан шулар борчлу. Шолардан да чыгъармагъа борчлу бола булагъа. Гьали о ерде о сени атанг уллу болгъан, къарт болгъан, ону пенсиясы бармы, ёкъму деген зат болмай о ерде. Сен чыгъарма борчлусан олардан. Сенден борч этген шариат ону чыгъармагъа, амма оьзлени пенсиясы заты бар буса яда харжы бар буса, оьзлер чыгъарса да яраймы десенг, ярай олар чыгъарма. Ниятлар этип, оьзлер чыгъармагъа ярай. Гьа, гьали энни сен оьзлени кимлени сакълама борчлусан? Уллу болду буса, ата-анангны сакълама борчлусан, бир. Къатынынгны сакълама борчлусан, эки. Къатынынгны сакълама борчлусан, эки. Яшларынгны сакълама борчлусан, гьакъылбалыгъ болмагъан. Гьакъылбалыгъ болмагъан яшларынгны да сакълама борчлусан. Шулардан сен гьакъылбалыгъ болгъан яшларынгны, мисал учун, Сайфулла, Арсанали, Мугьаммадалини айтайым, дагъы буланы шариат булан мен сакълама борчлу тюгюлмен. Эгер де охумай буса, бир гьарам ишлерге охуй буса, мисал учун, о заман сакълама борчлу тюгюлмен. Бир дюньясына яда бир халкъгъа пайда береген ишлерде ишлей буса, медицина болуп, башгъа зат болуп, о заманда да мен чыгъармагъа ярайман олардан, борчлу да дюрмен чыгъармагъа. Шолай тюгюл буса, шолай тюгюл буса, ишлеме болагъан яшларынгдан чыгъарма борчлу тюгюлсен. Ярай, ярамай деген зат башгъа, чыгъарма борчлу тюгюлсен деген зат башгъа. А оланы ким чыгъара дагъы о яшлардан? Оьзлер чыгъара. Оьзлер къазанып, оьзлер чыгъара. Амма оьзлер къазанчы да ёкъ буса, бу сагьат иши де ёкъ буса, Оьзлерден, олардан. Индемейине мен ният этдим, мени уланым Сайфулладан я Мугьаммадалиден бу йылгъы Ораза байрам сагьын чыгъармагъа деп чыгъарып къоймагъан учун магъа ярамай, болмажакъ о сагь. О мени вакил этме де тарыкъ, ондан ихтияр да алма тарыкъман мен. Ола сен саялсын, мен оьзюм харжымны да берип чыгъарып къояйым, магъа вакил эт, ихтияр бер деп айтып чыгъарма тарыкъман. Яда буса, магь, сени пайынг, сагъа шуну савгъат этип бердим, шу сагьны. Сен чыгъар деп айтдырып, оьзюгер чыгъартдырма тарыкъман. А бу бирисилерден буса, уллу болгъан атамдан, анамдан, къарт болуп турагъан, агьлюмден, яшларымдан бирисинден ният этдирмей оланы, бирисинден ният этдирмей. Оьзюм мен ният этдим бу йылгъы Ораза байрамны сагьын чыгъармагъа менден ва мен оьзлени харжын берип, шариат булан сакълама тарыкъ ожакъ агьлюмден фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп ният да этип, бир сагь, эки сагь, уьч сагь, дёрт сагь деп количествосуна гёре чыгъарып къойсам да ярай. Шу да бютюнлюк эте, бир ният. Дурмаса да, дурмаса да биз нечик этебиз? Агьа, гел гьали деп ону да этдиртебиз. Гел гьали деп муну да этдиртебиз. Не учун? Неге де, агьа, мен оьлюп гетемен. Ола, ата оьлюп гетди, яшлар яйылып къалмасын деп айтып берип, къара, атам шулай чакъырып этдире эди, уллу атам шулай чакъырып этдире эди деп, уьлгю болсун ва шо ишде, шо шариат салгъан борч ишде бизден сонг да юрюлсюн деп юрютебиз биз шону. Шулай юрютежекбиз шону, иншааллагь. Гьали сагь нечакъы бола десенг, 2 кило 400. Муна шу китапда эсгерилген кюйде, 2 кило 400 бола. Шо сагьны ярай Шафии мазгьабгъа гёре будай булан бермеге де, тек мунда китапда бу Мустафа бугъа да, Аллагь савлукъ бергир, бу да эсгере, гьалиги замангъа гёре шо ашлыкъны да къадирин билмейген къалагъангъа гёре, Абу Гьанифаны мазгьабына гёре акъчалатып берип къоймагъа да ярай деп эсгере. Дагъы бола буса, къадирин биле буса адам, шо чыгъарылагъан кафаратланы да, оразаны, сонг да шу затланы да ашлыкъдан бермек артыкъ. Къадирин биле буса, ола магъа шогъар уллулукъ этмейген адам бар буса. Сен бурулгъанда ошай ташлап къоямысан, я тёгюлюп къалагъан, агъызып къаламысан, тавугъуна, мишигине де бермеймисен шону. Шо заманда шону акъчалатып берсенг, ола, сен де бердинг, о да берди, бу хоншулар да берди, шону жыйып, шо заманда шо бир количество акъча болду, 5000 манат акъча болду, шогъар ола эки къап ун алып бола шо адам. Бир къап унна бир къап шекер де алып бола. Шолай мурады битер буса, яда бир гийме опуракъ, бир шалбар, бир гёйлек алып бола. Шолай мурады битер йимик буса шо масъала. Шо заманда акъча булан бермек де яхшы, тек акъчаны бере болсанг, 2 кило 400 грамм яда 600 грамм этип бермейсен ону. Ону бересен, акъчагъа чыкъдынг буса, бу масъалада. Значит, бу Абу Гьанифаны масъаласы. Абу Гьанифаны масъаласына гёре сен берме тарыкъсан ону килоларына гёре ашлыкъ булан. О болуп токътай 1 кило 800 грамм, 1 кило 900 грамм. Шону биз дагъы дёгерек этип, округлить этип, 2 кило деп санап къоябыз. То есть бир пропущенный Рамазан айны оразасына чыгъаражакъ 2 кило ашлыкъны багьасы нечакъыдыр гьали ашлыкъны багьасы, Доргелиде? 10 бир ярым. 10 бир ярым. Айтайым, 15 манат буса, да, 15, 12 манат буса, 25 манат деп санайыкъ. Бир гюн пропущенный ери 30 манат деп санайыкъ. Гьали будайгъа да, мисал учун, затгъа да, не де, Ораза байрамны сагьына да, шону эккенин артдырып йимик, нечик де биргине бир шо сагь къолай этип, онда тюрлю-тюрлю багьалар бола. Ораза затныкин, Абу Гьанифаны мазгьабында. Мисал учун, онда ярай хурмадан, онда ярай ундан, онда ярай, нечик айтайым сагъа, арпадан, будайдан, муна оланы багьалар тюрлю-тюрлюге гёре, бугъар гьали тамаша этмеге тюшмей. Мисал учун, бир-бир ерлерде, Москвада, мисал учун, Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, дагъы бу йылгъы сагь 500 манат деп язылгъан. Москвада ашав-яшав да багьа чы. Шогъар гёре ашлыкъны багьасы да багьа онда. Ва алгъан шо хурманы багьасына гёре тутгъан, мисал учун. Болагъанлар шулай чыгъарыгъыз, болмайгъанлар 300 манатдан чыгъарыгъыз дей, 200 манатдан чыгъарыгъыз дей. Шогъар да тамаша этме тарыкъ тюгюл. Шу масъалада. Гьали энни не вакъти гире Ораза байрамны дагъы вакътиси? Айтдыкъ чы биз, борч болгъан заманы нече? Маркачы намаз эди. А гиреген, ярайгъан вакътиси, гьали бешге пайлана. А шу гиччи гьали, мисал учун, гиччи-миччи масъала тюгюл чю бу. Ораза байрамны сагьы. Оьзюню булан сени бир ай тутгъан оразанг байлавлу масъала бу. Гьали ону дагъы вакътиси бешге пайлана, бешге. Айны башындан чалтлыкъ этген гьалда деп берме де ярай. Айны башындан. Бу ярайгъан вакътиси. Айны башындан тутуп бермеге. Борч болгъан заманы маркача намаздан уруп. Сыйлы заманы, лап да сыйлы заманы, эртен байрам намазгъа барагъан заманы. Байрам намазгъа барагъанда берип, юрегин алып, Пакъырны, мискинни, осал яшайгъанны берип гетмек. Лап сыйлы заманы. Ораза байрамгъа барагъанда берип гетмек. Ярайгъан заманы, ярайгъан заманы. Дагъы тюгюл, карагьат заманы. Байрам намаздан артгъа салып, шо течение дня бересен. Маркача намаз болгъунча шо арада карагьат вакъти. Шуну ерли чыгъармакъ. Неге, о байрамгюн баягъы сен зат этмединг, ахшам барагъан заман, байрамлар да битди, нетди, маркача болагъан заманда алып барып бересен. Англаймысан? Заманында бердинг буса, байрам намазгъа бердинг буса, я байрам этмеге бираз зат сагъа болду гьари деп, адам сююне. А гьарам заманы, гьарам заманы байрам гюнден, маркача намаздан оьтгермеклик гьарам заманы болуп токътай. Чыгъармагъа гьарам. Берме гьарам тюгюл. Шо вакътиге ерли къоймакъ гьарам заманы. Шолай къоюлуп къалды буса, маркача намаз болгъунча бермединг буса, байрам гюн маркача намаз болгъунча бермединг буса, тёлевге деп тюше, мен ният, оьзюню бермесенг де къутулмайсан, гьатта сени тариканг оьлген заманда да къалгъан варислеринг малны башындан берме герек борчланы ичине гирип токътай, бириси сени закатларынг йимик, кафаратларынг йимик къалынгъан. Оьзюню де сен, гьали шолай, мисал учун, бермединг буса шо гюн, яда унутулуп, къантав болуп, нечик буса да бермединг буса сен шону, мен ният этдим, бу йылгъы шу гетген Рамазан айны, Ораза байрамыны сагьын тёлеп чыгъармагъа, менден яда яшларынгдан, кимден чыгъарылмагъан буса, фарз, Аллагьу акбар деп, тёлеп чыгъармагъа деп ният этип чыгъарма тарыкъсан. Оьзлер берилеген заманда сагьланы билесиз, осал яшайгъанлыгъы, пакъырлыгъы, сегиз тюрлю тайпа адамлар бар. Шо сегиз де тюрлю тайпа адамлардан ёлавчу болуп, сонг борчу бар адам болуп, янгы ислам динни къабул этип, юреги бираз лавлап турагъан, о яхшымы экен, бу яхшымы экен деп турагъан адам болуп, кёбюсю гьалда бизде барлары осал яшайгъанлар, пакъырлар, мискинлер, муна шулай тайпа адамлагъа бермек яхшы бола. Кафаратны буса, Ораза байрам тюгюл, кафаратны буса, янгыз бериле пакъырлагъа, мискинлеге. Ай, осал яшайгъанлагъа. Кафарат. Шо тутулмай къалгъан оразаны кафаратлары бериле эки тюрлю тайпа адамлагъа. Пакъырлар, мискинлеге. Пакъырлар кимлердир, мискинлер кимлердир? Бири-биринден азгъына къолай, тек къайсы да осал яшайгъан адамлар. Орусча айтгъанда, неимущийлер деп бола, малоимущийлер дейим. Шону шо тайпа адамлагъа айта дагъы пакъырлар, мискинлер. Гьали китапны яптым. Суалларыгъыз бар буса, сорама ярай. Мен сагьны, мен неге де, мен чыгъарып къойма ярайманмы къызымны яшларына, ярамайманмы? Эгер де уьйден бузулгъан къыз яш буса, яшлары да бар буса, шону чыгъарма тарыкъ шо Ораза байрамны сагьынына, шо яшланы сакълайгъанына, яшланы. Къатынны тюгюл, яшланы сакълайгъаны да атасы. Атасы сакълама тарыкъ. Опуракъ берип, диндеги шариат масъалаланы уьйретип, мадрасагъа бара буса мадраса, Къуран билме тарыкъ буса Къуран берип, яшланы харжын берме тарыкъ, независимости, ата-анасы айрылгъан буса да, яшны атасы. Атасы гечинип къалгъан буса, уллу атасы. О да ёкъ буса, атасыны иниси, агъасы. Эгер де шолар да чыгъармажакъ шону дейген пикруда бусанг, эгер де чыгъармажакъ дей буса адам, нече де бола чы, гьали мисал учун айтайым, бирев баргъан эди, онда Къазыгъумукъгъа эрге. Эки яшы да болду, къайтып гелди айрылып. Гьали ондагъы эр, общениясы да ёкъ, яшлар къая бакъгъан деп де къарамай, нетмей о. Чыгъаргъан буса, чыгъаргъандыр, яхшы, о чыгъаргъан буса. Амма чыгъармагъан буса, чыгъармагъан буса, яда шолай затдан гьайы ёкъ эди шону дей буса, яда шогъар мен ола инанып битмеймен, чыгъара дей буса, шо заманда сен къызынгны сакълагъанда йимик, шо яшлар да сени ожагъынгда дагъы сен чыгъарып къойсанг, яхшы болажакъ шолардан да. Неге, юрегинг парахат болажакъ. Кёп акъча да тюгюл, юрегинге парахат болажакъ. Чыгъарма яраймы дейим. Ярай, ярай. Ярай. Яшлагъа да булай тёктюрюп, оьзлеге де сагьланы тёктюрюп, булай, булай этмей, оьзю атасы, олар юхлай буса да, нете буса да, асырайтагъан. Ону эте, къара, ата оьзю ният этген сонг, мен ният этдим бу йылгъы Ораза байрамны сагьын чыгъармагъа чалтлыкъ этген гьалда деп айтабыз биз. Эгер де маркача намаз гелгинче, шо оьзюню борч этген заманы гелгинчеге тез чыгъара буса, чалтлыкъ деген сёзню къоллайбыз дагъы. Шону чыгъарып да берме де беребиз. А олар шо маркач намазгъа гелди буса, ва маркач намазгъа гелди, къойдукъ буса биз ону, шо заманда чалтлыкъ деген сёзню тайдырабыз. Оьзюбюз барып беребиз, мисал учун, билеген адамгъа шо эртен намазгъа барагъан заманда, эртен намаз, байрам намазгъа барагъан заманда беребиз. Гьали шо сен айтагъан кюйде шону масъалада, мен оьзюм общий ният этейим башлап олагъа. Мен ният этдим бу йылгъы Ораза байрамны сагьын чыгъармагъа менден ва мен оьзлени сакълап турагъан, сакълама борчлу болгъан агьлюмден, ожагъымдан. Ожагъымдан, бир сёз булан айтайым. Деп айтып, деп. Ожагъымдан десенг, шо мен сакълайгъан ожагъымдан десенг, бютюнлюк эте шо. Шо заман гьали шолар бар чы, гьали общий санадынг, сен де булан барысы да, уллу болгъан ата-ананг, яшлар да булан беш адам бар. Яда сегиз адам бар. Шо сегиз сагьны бир сагь, эки сагь, уьч сагь деп чыгъарып къойсанг да ярай оланы. Гьали шо бир ниятны этме герексен сен. Неге тюгюл о яшлар этген ният о ерде бютюнлюк этмежек. Оьзлеге де этдиресен, уьйренсин деп. Муна да этдиресен, уьйренсин деп. Башлап сен этип къутул оланы барына борчун. Гьали мен, мисал учун, гьали бир осал яшайгъан адамлар бар. Оланы яшлары бар, уьч-дёрт яш. Гьали мен шогъар барып закатны шо яшгъа берме ярамай магъа. Шо гиччи яшгъа закатны берме ярамай. Садагъаны ярай, закатны берме ярамай. Ораза байрамны сагьын да берме ярамай о яшгъа. Неге ярамай? Неге тюгюл десе, о яшны оьзюню юрютеген валиси бар шариат булан, атасы. Атасыны къолуна берип боламысан, беремен. Бермеймисен, ярамай бермеге закатны. А садагъаны ярай. Неге ярамай олай берме десенг, неге тюгюл адресатгъа етишдирмейсен сен ону. А закатны сен огъар берсенг, атасына, мисал учун, 500 манат акъчаны. О яшгъа, о яш бергенде не ала огъар? Чапды, конфет алма, мороженое алма тюгюлмю? А атасы буса, ону сакълайгъан, гьажатлы ожакъ буса о, гьажатлы ожакъ буса, осал ожакъ буса, атасы огъар конфет алмажакъ эди, огъар бир 500 манатгъа гёйлек алажакъ эди, тюгюлмю? Яда ун алажакъ эди. О яш билмей чи олай затны. Алып барып къойсанг, 10 минутну ичинде 1000 манат акъчаны харжлай, тюгюлмю? 1000 манатгъа буса бир къап ун геле. О атасына берген сонг, атасы берме ихтияры бар яшгъа. Сен булай барып берип къойма ярамай закатны, Ораза байрамны сагьын ва кафаратны будайларын. Шуланы билме тарыкъ. Гьали Абу Гьанифаны мазгьабына чыкъдыкъ чы, то что, ну, вакътиси, чтобы енгил баягъы. Гьали ону афзали, ну, превосходный заманы, то что байрам намазгъа барагъанда бересен, чтоб о адам, типа, байрамны этсин там, то есть. Ещё лап да арив болду. Гьали бугюнге гелсек, гьали вакътиге бар, гьа, уже шу байрам намаз, ну, байрам намазны алдына бирев де онгарылмай чы уже, Гьюсейн гьажи. Гьали тюкенлерде онда-мунда бар. Бир жума, 10 гюнлер алда онгарыла дейсен, гьа? А шу, именно гьали шу, ну, допустим, я уже считаю то, что шу гюн байрам намазны алдына берме, алдын, ну, шу ким тарыкъ эсе, бир 10 гюн алда шу акъча шолагъа бек тарыкъ. Неге уже гьажатлы деп айтмассан. Гьажатлы. Гьалиги замангъа гёре. Да. Шону алдын гёрюп, шу вакътиге берип къойсам, нечик болур? Ярай, гене ярай. Сыйлы заманны, шу мен айтагъан заманны тайдырып болмажакъ биз. Сыйлы заманы шу вакъти къалажакъ. Неге тюгюл эсе, шариат биз къургъан зат тюгюл чю. Дагъы биз уьйретген бусакъ оланы берип, мисал учун, шу вакъти барыбыз да алып барып, шу сыйлы заманына. Сен де, мен де, о да, о да, барыбыз да алып барып, шу эртен намазгъа барагъанда берип, о къапулары ачылып болажакъ эди бар халкъны, шолай тайпа адамланы, тюгюлмю? О саялы биз уьйретип къойгъанбыз ону. Алда берип тайдырайыкъ, алда берип тайдырайыкъ деп. Олар да, гьа, сен берген затгъа гёре, олар да баягъы бир жума алдан берли алып, эрте сала байрамланы да олтурта туз, о сен айтагъан зат. Тек сыйлы вакътиси шо мен айтагъан заманы гележек. А булайына, шо артда бергенчеге алда берсе яхшымы экен деп салынамыса масъала. Озокъда, байрам намазындан сонг артгъа салмакълыкъ вообще де карагьат эди, байрам гюн бермек. Маркачаны сонг этмек гьарам эди. Алда берсенг, шо пайдалы затлагъа къоллап да болажакъ. Бираз байрам этегенге де оьзю де бираз зат этежек. Шолай бир масъала эсиме тюшген, унутдум. Сизде бар да бир айтып къояйым, бу байлаву тюгюл буса да. Гьали, зат, жума намазда имам алгьамны охуй тура. Шону артындан мен ичимден такрарлап турма яраймы яда пысып турма тарыкъмы? Пысып турма тарыкъ. Пысып турма тарыкъ. Гьали башгъа мазгьабларда, гьали булай бола. Гьали гьажгъа баргъан заманда, онда кёбюсю имам Агьмадны мазгьабы. Гьали олар, оланы мазгьабында бисмилланы къычырып айтмакъ суннат тюгюл. Бизин мазгьабда къычырып айтмакъ суннат. Бизде «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражимни» ичинден охумакъ суннат бизде. Бисмилланы бизде къычырып айтмакъ алгьамгъа гире бизде борч охумагъа. О саялы биз къычырып охуйбуз бисмилладан башлап. Имам Агьмадны мазгьабында буса, ону ичинден охуй. Онда, гьажда, ичинден охуй. Дагъы, и алгьам охуп битгендокъ, эс этсегиз, Арты булан гьазирине сура охумакъ башлап къоя. Алгьам охуп битме заман бермей сагъа. Артындагъы Къуран аят. Къулгьу охуса, не охуса, сура охумакъ башлай. Бизин мазгьабда, мисалы, Сириягъа, башгъа ерге барсанг, бизин мазгьабда буса, алгьам охуп битгенден сонг, артында токътагъан адамлагъа да алгьам охума чакъы заман бере. Неге тюгюл, Шафии мазгьабда имам алгьамны охуйгъан заманда артындагъылар тынглап тура. Имам алгьам охуп битген заманда артындагъылар гьариси, индивидуально гьариси алгьам охумагъа борч, борч. Сонг шолар охуп бите деген вакътиде имам оьзюню сурасын охумагъа башлай. А сагъа буса, имам охуйгъан заманда да охуп алгьамны, сонг артда бирдагъы охумагъа, бу эки алгьам болуп къала, о саялы сагъа шо вакъти именно токътап къалмакъ суннат бола. Токътап тынгламакъ суннат бола. Амма гьали шо имамдан сонг, имам онда йыракъда, и шо охуйгъан сурасы сагъа не охуйгъаны англашылмай буса, мисал, Къулгьу охуй яда башгъа сураны охуй, англашылмай буса, шо заманда ичингден де сагъа сураны охумакъ суннат бола. Оьзюнге де. Онда гьали имам Агьмадны мазгьабында сразу башлап къоя дейсиз. Гьа. Оланы мазгьабында, я, оланы мазгьабында, яхшылыкъгъа бёлейим сёзюгюзню. Оланы мазгьабында имам охуса алгьамны, артдагъылагъа да бютюнлюк эте, олар охумай. Оланы мазгьабында бютюнлюк эте. Оланы мазгьабында алгьамны охумаса да бютюнлюк эте, оланыкинде. Бизин мазгьабда буса, гьар артында токътагъан адам оьзю де охумаса, бютюнлюк этмей. Амма бир ери бар, эгер де шо артда олтургъанлар, артда токътагъан адамлар алгьамны охуйгъан заманда хата къойду буса, хата къойду буса, яда артда гелип къошулуп, яртысын охуп, имамгъа къошулма борчлу буса, шо алда охуйгъан имам шоланы барысын да алгьамын гётере. Ай, тюзлеген болуп токътай. Тюзлеген болуп токътай. Дагъы о саялы алда имам, алгьам охуйгъан имам тюз охуп билеген адам болма тарыкъ. Артдан гелип къошулду буса адам, яда артда токътады буса адам, алгьамны тюз охуп билеген, амма имам болуп чыкъды буса, алгьамны тюз охуп билмейген адам, о артда алгьамны тюз охуп билеген адам бар тура туруп, ону намазы болмай. Бу адамны артында намаз къылгъаны учун. Ону алгъа чыгъармакъ учун. Гьа, къайтарып атаман микрофонну. Гьа, сорав бармы? Гьали, ону дуаны айтдыгъыз чы, шо. Агьа. Ифтар этгенде. Агьа. Шо ашап битген сонгму сююнем? Яда шо Оразаны ачып битген сонг. Оразаны ачып битген сонг. В общем, уже ашадынг, тойдунг. Ашадынг тюгюл, ашадынг, тойдунг тюгюл. Тойдунг тюгюл. Ораза ачмакъ шо вакъти. Тоюп боламы, къара, тоюп боламы? Нечик айтдыкъ дагъы биз онда, къара. Намаз чакъыра тура, агьа, хурмалар булан оразаны ачдынг. Хурмалар булан оразаны ачдынг. Арты булан авзунгну да чайып, сув ичесен, тюгюлмю? Аз, мисал, сув ичиле. Неге? Хурмаланы арив чайнап зат этмесенг, къалып къалай, неме, авзунгда дагъы. Арты булан сув ичдинг. Сув ичген заманда, муна шу оразаны ачгъан заман, муна прошедшем времени айтылына о дуада. Аллагьумма лака сумту, сагъа ораза тутдум мен. Не? Дагъы, ва аля ризкъика афтарту дей. Къара, сени ризкъынга оразаны да ачдым деп сёйлейбиз биз. Къара, ачдым. Къара, сувсаплыкъ да тайды. Дагъы тамурларым да бавукъланды. Иншаллагь, савап да къалды магъа деп, савап да болду магъа деп, шолай айтылагъан зат о. Дагъы этмей туруп айтмайсан чы ону. Этдинг, арты булан шолай дуа этмек де суннат. Сен жагъы бир суал. Эй. Уллу къатын дармайын чыгъагъан вакъти, эртен ахшам дармайын чыгъып тура. Гьали шо билмей, ораза тутагъанына шо эртен шо ораза ачгъынча сагьардан кёп аш ичип, ахшамдан ичсе, къаркъарасы нечик болагъанын билмей. Тутуп боламы, болмаймы, шо тутма тарыкъ шо тутуп. Болмажакъ, ону къоюп къоймай. Шо бир-эки керен сама, бир-эки гюн сама къарама тарыкъ. Тутуп къарама тарыкъ шо къатын. Шо къатын тутуп къарама тарыкъ. Болма ярай, ону масъаласында о ораза огъар хайыргъа барып къаламыса дагъы да. Мисал учун, шагьардан ашады, шагьардан да ашап, шо дарман булан турагъан къатын дарманын ичип къарады шо гюн, тюгюлмю? Дагъы дарманын ичип къарады, ба. Гьали бир зат да болмай, мисал, давлениеден ичеди. Мисал гелтирейим. Давлениеден ичеди дарманны, арив болуп да, сав гюню де гетди, арив гетип къалды гюню. Арив гетди. Ва маркачадан сонг да къайтарып олай дарман ичме гьажатлы буса, язылгъан рецепти заты бар буса, оьзюне гёрсетилинеген лечениясы, маркачадан сонг ичди. Эртен ичди, ахшам ичди. Ма, ола къарады, затдан, недир о? Шолай эртен шагьардан ашагъан эди, тюшден авгъан сонг бираз давлениясы гелип тура, мисал учун, давлениясы гелип тура. О шо заманда да шо давлениясы гелди яда башгъа аврув бар буса, таблетканы укол булан алышдырып болагъан зат бар буса, уколгъа алышдырмагъа тарыкъ шо заманда да. Неге? Мисал учун, гьали давленияны дарманы да бола, давленияны уколу да бола. Укол этсенг, оразанг бузулмай. А дарман ичсенг, авзунгдан гетеген зат, бу оразаны буза. Укол этсенг, давлениянг тюшюремисен, нормагъа саламысан, дарман ичдинг, оьтюп къалды. Ола, ону да этип къарайсан, муну да этип къарайсан, болмай тура буса, гьалсыз бола буса, уьстю-уьстюне дагъыдан да юк зая этип, огъар, состояниясы гюн сайын бузула буса адамны, шолай бола буса, аврувуна аврув къоша буса, мисал учун, шо заманда шогъар шариат ачмагъа ихтияр бере. Башгъа заман тёлеп бола буса, тёлеп къояжакъ. Болмай буса, шолай тёленмеген кюйде къалажакъ, по состоянию здоровья деп айтып. Амма ола мен болмайман, арив яхшы кюйде сигарет де тарта адам, арив девю йимик оьзю де адам да бар. Артда, мен болмайман оразадан, магъа дохтур олай айтгъан эди деп бир багьана да табып, арив бир аркъалыкъ йимик, багъана йимик адам ораза тутмай буса, конечно, оьзю бу зат шариатгъа къыйышмажакъ. Гьа. Я Аллагь, Аллагьу Таала тавфикъ этсин дагъы бизге бу Рамазан айны. «Аллагьумма баллигъна Рамадан» деп дуа эте болгъан алда. Аллагьым, сен бизин Рамазан айгъа етишдир деп айтып. Аллагьу Таала бизин сав-саламат Рамазан айгъа етишдирсин, я Аллагь. Ибадатлар булан оьтгермеге Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Биз бары да бу гёрюнюшюн, загьирин сёйлейбиз, ичин къабул этеген Аллагь дагъы бизге гёре болмасын, биз этеген аз амаллар булан Аллагьу Таала бизин дагъы къоюп къоймасын. Аз эте бусакъ да амалланы, иште Аллагьны зайып къуллары биз дагъы, Аллагьу Таала артдырып, чомартлыгъы булан шу гелеген Рамазан айын тийишли кюйде къаршылап, жагьаннемни отундан да къутгъаргъанлардан да, къутгъарылгъанлардан да болуп, Рамазан айын тийишли кюйде узатмагъа Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Гьа.